Assalamualaikum ya Muhammad Faril. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ahlan wa sahlan ya Muhammad Faril. Antum asalnya dari mana Mas Muhammad Faril? Dari Karawang. Aslinya dari Karawang. Saat ini usia berapa tahun Mas Muhammad Faril? 16 tahun. 16 tahun. Allah yabarik fiik. Antum mendapatkan soal nomor 29. Baik, dari surat Ghafir ayat 53 sampai dengan 60. Tafadhal istaiz billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ هُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Barakallahu fiik. Qiraah thayyibah wa jamilah wa khusyu'ah dari peserta kita Muhammad Faril Al-Ghifari, perwakilan dari Ma'had Darul Athar Kedua Temanggung. Kali ini kita akan beralih ke soal yang kedua, melanjutkan ayat yang dibacakan oleh Dewan Juri Al-Ustadz Abdurrahman. Falyatafaddal su'ali akhina Muhammad Faril. Naqra' min qawlillahi ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا
إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. Masya Allah, barakallahu fiik. Qiraah thayyibah dari peserta kita yang ke-49, perwakilan dari Mahad Darul Athar Kedu Temanggung, Jawa Tengah, Muhammad Farel Al-Ghifari Ibn Ali Mukti. Kalimat hukum ya Ustaz Abu Sufyan. Bismillah, qiraah jayidah, ahsanta ya Muhammad Farel, membaca dengan baik, lancar, sedikit saja, di mana pada dua tempat huruf hamzah ya dibaca kurang jelas. Nah, mirip dengan bacaan tashil bainal alif wal hamzah, ada dua tempat. Dan satu tempat untuk bacaan huruf shad, di mana shad ketika berharokat dhammah kurang sempurna ketebalannya. Adapun ketika fathah bagus, ketika kasrah bagus. Demikian, barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Silakan duduk kembali akhina Muhammad Farel Al-Ghifari. Ada akhina Zakaria Ibn Dedi Antoni. Assalamualaikum ya Zakaria. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban ya Zakaria. Antum asalnya dari mana Mas Zakaria? Dari Boyolali. Aslinya dari Boyolali. Allah ibarik fiik. Saat ini usia berapa tahun ya Zakaria? 22 tahun. 22 tahun. Barakallahu fiik. Antum mendapatkan soal nomor 11. Bacakan dari surah Al-Ahzab ayat 63 sampai dengan akhir. Tafadhal istaiz billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yas'alukan nasu 'anis sa'ah
قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Insyaallah barakallahu fiik. Selanjutnya kepada Ustaz Arif, soal ya akhina Zakaria Qais. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم
وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم شعائر الله حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. Barakallahu fiik. Soal tsani tafadhal Ustaz Abu Usman. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتكم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلاً وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه
ليشبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. Hasbuk. Masya Allah, barakallahu fiik. Itulah para pendengar peserta kita yang ke-12, perwakilan dari tuan rumah Mahat Al-Faruq As-Salafi Kalibagor Banyumas. Walaupun tadi sempat kita terdengar bel berbunyi sebagai tanda peringatan, akan tetapi alhamdulillah beliau bisa menyelesaikan soal secara keseluruhan dari 2 soal yang diajukan oleh Dewan Juri. Kalimat hukum ya Ustaz Arif. Masya Allah, barakallahu fiik, akhuna Zakaria, qiraah, Masya Allah. Sedikit catatan mengulang Ustadzuna Ustadz Abu Uthman hafizahullah tadi di beberapa peserta sebelumnya, mengingatkan tentang hukum-hukum yang ada kemiripan atau kesamaan pada sekali duf'ah atau sekali antum membaca, maka hendaknya disamakan. Kalau tadi beliau memisalkan mimma, nah pada dengung-dengung maka disamakan. Sama juga pada bab mad ya. Mad di sini misalnya pada munfasil dan muttasil, ketika antum sekali membaca misalnya tadi satu soal maka diupayakan sama ya, tidak berbeda. Misalnya pada ketika sebelumnya membaca wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana, ini dibaca dengan seperti 5 ya. Maka ketika yang setelahnya nanti juga ketemu lagi dengan mutasil atau munfasil maka disamakan. Tidak menjadi misalnya ya ayyuhalladzina amanu. Sini hanya nanti bisa jadi 4. Nah, Al-Imam Ibnu Jazari menyebutkan dalam manzumahnya wa lafdhu fi nadhirihi kamitslihi. Maka disamakan matnya ketika sudah mengambil 4 berarti 4 semua atau 5 semua atas pendapat Abu Amr Ad-Dani. Adapun dalam manzumah Syatibiyah maka hanya qasar, tawasud dan isba' untuk seluruh qiraah. Kemudian untuk hu sudah disinggung juga tadi, masih beberapa masih kurang dikeluarkan dari makhrajnya. Makhraj huruf H adalah aqsal halqi, tenggorokan bagian bawah. Di mana itu? Mimma yalis sadr, atasnya dada persis. Sehingga dipastikan suara itu sumbernya dari situ. Kemudian di antara sifatnya adalah hamas rokhawah, mengalirkan nafas dan suara, sehingga tidak cukup menjadi misalnya innahu kana zaluman jahula, tapi harus dialirkan nafas dan suara pada atasnya dada atau tenggorokan bawah. Innahu kana hu, begitu juga pada wa yatuballahu 'alal mu'minin, tidak cukup wa yatuballahu 'alal hu. Nah, ini juga menjadi tanbih bagi adik-adik ataupun para pendengar. Huruf H maka dilafadzkan di makhrajnya aqsal halqi mimma yalis sadr dan dengan sifat hamas rokhawah, mengalirkan nafas dan suara. Baik, jazakallahu khairan Ustaz.